Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk bxir. Ass-agi ad awen-d-wariɣ amek ad xedmeɣ ameqful. Llan kra qqaren-as ameqful, nekkni neqqar-as taqeffalt. Kul lǧiha amek i s-qqaren. Ass-agi ad awen-d-wariɣ la façon i s-tt-xedmeɣ nekkini. Am akka tettwalim, aql-i slaleɣ seksu. Ddmeɣ-d seksu, le couscous moyen, slaleɣ-t bien, ǧǧiɣ-t ad yekkaw ciṭuḥ. Tura ad t-dehneɣ, ad s-xedmeɣ zzit uzemmur. Après, ad s-sefruriɣ encore s zzit uzemmur bac ad yexleḍ akk zzit uzemmur. Ttilin ara akk igerdan. En attendant, rriɣ aman ad rekmen, bac akken ad rreɣ seksu ad ifuṛ. Ad ifuṛ la première fois. Ad sefruriɣ bien bac akken ur ttilin ara d igerdan. Ad ɛemmreɣ taseksut, ad t-rreɣ ad ifuṛ. Aman rekmen. Voilà, ad ifuṛ. Voilà. Am seksu-nni ifuṛ, ad t-id-kkseɣ, ad t-ṛucceɣ, ad s-xedmeɣ aman. Mi yeswa akk aman-nni, ad s-xedmeɣ zzit akked lemleḥ. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ de côté. Ad ǧǧeɣ akka tɣumma, ad t-ǧǧeɣ de côté, ad yeswa akk aman-agi. En attendant seksu ad yeswa akk aman, ad rreɣ lxeḍra ad teww. Alors, ad s-xedmeɣ les carottes en premier. Gezmeɣ-tt akk des petits morceaux, des petits dés. Ad s-rnuɣ lebṣel. Xedmeɣ tibṣelt, gezmeɣ-tt aussi des petits dés. Nerra ɣer lfuru. Yakk d llubyan. Llubyan gezmeɣ-tt akk akka, des petits morceaux. Après, slaleɣ-tt akk bien, srekmeɣ-tt abrid deg waman. Ad tt-rreɣ akka. Ad s-nmelḥeɣ. Sɛiɣ daɣen lǧelban surgelé. Ad s-ternu. Tmelḥeɣ aussi. Rnuɣ-as, voilà, les épinards surgelés hachés. Rnuɣ-as ar daxel. Gezmeɣ aussi lbaṭaṭa de cette façon, des petits dés, on va dire. Yakk d la courgette aussi. Wigi ad ten-ǧǧeɣ ɣer la fin, qrib ad wwen les légumes-agi i riɣ ad wwen. Après, ad s-rnuɣ lbaṭaṭa, ensuite ad s-rnuɣ la courgette bac akken ur tfetti ara. Tura seksu yeswa yakk aman-nni, ad s-xedmeɣ lemleḥ, xedmeɣ-as cwiya lemleḥ, ad s-rnuɣ ad t-dehneɣ aussi. Yeffeɣ-d d amelḥan. Ad rǧuɣ mi s-xedmeɣ lbaṭaṭa yakk d la courgette i les légumes-ina. Après, ad s-rnuɣ, mi qrib ad wwen cwiya, ad s-rnuɣ seksu sufella, ad d-tfuṛ akken s lxeḍra. Dan tewwa akk lxeḍra, ad s-rnuɣ tura lbaṭaṭa. Bon, pas là vraiment, mais presque, quoi. Ala lbaṭaṭa-nni bac ur tettuɣal ara d taberkant, ad tt-rnuɣ ɣer daxel. Ad tt-melḥeɣ. Ad s-rnuɣ la courgette aussi. Ad rǧuɣ ad teww cwiya. Après, ad s-rnuɣ cwiya n sufella, ad s-rnuɣ cwiya n seksu, ad tfuṛ akken ensemble. Tebda tettewwa la courgette akked lbaṭaṭa. Du coup, s-xedmeɣ cwiya n seksu sufella, ad fuṛen akken yiwet. Après, voilà, lbaqi ad ifuṛ weḥd-s. Voilà, dayen. Juste ad ɣummeɣ lxeḍra-ina, ad tfuṛ weḥd-s, mbeɛd mi d-ifuṛ, yeffɣen-d iraggen, ad rreɣ seksu-agi d-yeqqimen ad ifuṛ. Atan tewwa akk lxeḍra-nni, tewwa lbaṭaṭa, tewwa la courgette, ifuṛ-d ciṭuḥ n seksu-nni i rriɣ sufella. Ad ten-id-kkseɣ, seksu-nni d-yeqqimen à côté, kkseɣ-t ar yiwet lḥila bac akken ad yishil ad manipuliɣ les légumes akked seksu-agi d-yeggran. Ad ten-id-kkseɣ ar dagi. Voilà, ad tt-rǧuɣ, ad ten-ǧǧeɣ de côté, ad teffeɣ akk la vapeur-nni i sɛan. Après, ad rreɣ seksu d-yeggran ad ifuṛ. Ad rreɣ. Voilà, tewwa lxeḍra-nni, ifuṛ seksu-nni rriɣ sufella, tewwa lbaṭaṭa, tewwa la courgette. Du coup, kkseɣ-ten-id, seksu-nni i sɛiɣ dagi, kkseɣ-t ar lḥila, bac akken ad yishil ad iṭaliɣ akk seksu-agi bac ad s-teffeɣ la vapeur. Rriɣ seksu-nni d-yeggran mazal ur ifuṛ ara, rriɣ la moitié bac ad d-ifuṛ. Atan ifuṛ-d. Bac akken ur yettenṭaḍ ara, ad s-rnuɣ la moitié nniḍen. Bac akken ur yettlsaq ara, yettabsorbi aṭas n waman, ur yettenṭaḍ ara. Ur yessar aman, voilà. Voilà. Atan seksu-nni aneggaru rriɣ-t ad d-ifuṛ. Atan ifuṛ-d akk seksu-nni. Ad t-ssexsiɣ. Alors, sxedmeɣ juste la moitié parce que famille tḥemmel aṭas lxeḍra, ciṭuḥ n seksu. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ de côté. Sxedmeɣ pour autre chose. Terwiɣ akk. Ad t-ǧǧeɣ ad s-teffeɣ akk la vapeur-agi. Mi s-teffeɣ la vapeur ad yismiḍ, ad s-xedmeɣ zzit uzemmur. Voilà. Yeččur-d les couleurs, d amelḥan, ça donne envie ad teččeḍ. Voilà. Yewwa seksu-inu. Tanemmirt-nwen. Ssarameɣ yeɛǧeb-awen-d la façon i xeddmeɣ seksu, taqfalt, kra qqaren-as ameqful. Voilà. Ssarameɣ-awen taggara lɛali. Ar tufat, ncallah.